Tiuk beli, tuh tiuk kéné, ada sing tiuk kéné, Pak. Apa nampak ada di carik kalau cocok. Nah, sing kamu main, sing kamu main dong. Ih, bénjang-bénjangan, yén ngayah ka puri, maksudné ka luhur Gusti, maksud tiuk. Ngomong sing apa nang tiuk. Niki tiuk, niki tikah. Yé, Mak. Iya, Mak. Lakar sih lo nanya, Bet. Oh, suba berangkat. Suba berangkat. Ané suba, suba berangkat. Lah, luung yang apa? Tiuk. Tiuk. Tikah. Nih, semet. Apa nak karya gedé, kena bé mani kuan, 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 kéweh, meninggalnya. Bén semat. Yang Oh, ini angkat tempe nih. Oh, kamu gagap datang. Ya. Di kantong, ini ada nih. Ban kantong jas ben. Pengirikan tenaga, pengayah beliau yang mau pamit, kayaknya mah. Tadi Gusti Ayu sudah di kantong. Pengayah bawa penting. Ada jalan. Ada jalan suplon, sih. Apa suplon mana di kantong? Niki toya mineral. Yén nanging titiang gendis, weteng panes, Gusti Ayu. Niki nih, bunga gedé. Ledang, ledang, ledang. Ledang. Kan wénten pengayah panyeroan, Gusti Ayu. Kang Hyang, titiang pareng. Sanang sublih bakal ayu titiang. Yén tiang suba macidra, pasti tiang bakal peperajanan. Tiang peperajanan. Sampunang bingung. Kadén suba tajak Ida Baskara Dipati tiang pareng. Tiang kan becik manahé, napi wénten ring puri, pakaryan, Gusti Ayu ngambil, wénten pica omong niki, sampunang bingung. Nih, lo, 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 lo. Tiang sing begitu, tiang ngenes, dadi tiang. Ten kayun. Nggih. Usan kena suba nunas kéto. Mana utang-utang? Lo, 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 lo. Ya, nak suba masih bareng dengan Oh, sing nuwun, nuwun mulan payu, cara di Iya, iya, sing mau betul, ya, ya. Atik lo. Nah, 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 nah. Sing mau betul. Iya, atik masalah. Listen, lo. Ini lo. Bajang-bajang kadung maguriang yak bok sing. Cokor Déwa mawacana, kaping nyén ngayin pangayah. Tiang kan nyaga mangda sing cemer. Dadi oyong sampun. Saja. Sampun aturin titiang. Oh, suba. Sampun puput. Kéné mara kanggo. Yang suba yuk. Lah suba lho. Sampun. Sampun ikut yang ngoyot, Pak. Kalih gelas, Pak Agung. Jangan sing ngoyot. Jane. Nggih. Di lemah. Sampun iki, aturin titiang Gusti Ayu ten kayun. Oh, paman nunas, bagi putang-putang. Titiang kan titiang nunas, di lumungke galeh. Nak mula berasé nak, nah, nggih, sing kéto kok. Nak mula nak luh-luh kae sisi. Nah, lah, salah kadang nyepat itu hari. Woi, woi, lek, apa? Ada gelek kang lo. Di bongah ada ya amah. Bali, bali. Bedik-bedik minum, dan ke bawah kene basang gedé, lebihan minum keplak. Bisa sakit kiper. Tapi rasane kon. Oh, leper, leper. Yang itu makan saya. Pleng tangan, eh. Ya. Tangan, eh. Ane mau di penduduk Banten apa? Kami ngiang anu nih tukang bebanten, eh. Aku penyerwadian Dewi Tuas. Diah Tapeni. Dewi Kedep. Nah, percis. Aduh, gila, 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 gila. Aduh, jeg bagus atuh kok. Sinampurang yén yu japikiran kok. Lo, oke lah. Yén sakit, bener kita jeg tunas suba. Déwék ke mana? Cek cek nah. Wih, lah, ini dia utang, kene cari kan yang sebab pagat. Di sini nah. Masa rame nih. Minyak tungguin lah, sini nah. Iya, Ji. Sing tangkil. Oh, iya, iya. Parekan bilih sampun. Dadi nggih. Ada yang konyol depan ini. Oh, jenenge iya, ada. Bikin selamat kemana? Anak-anak sami datang. Nah, yang di kene amat jegég, Mas Ero. Tapi nikah Pak Dewa, wénten menika sampian jegég. Yén sampian tias, rapi, menyang-menyang main nang modél, rapi. Wih, orang jegég modél. Ada di kias, santri, cek ini, nyangkeh. Ini lah, bengong. Bengong, Pak Dewa. Sing bengong anu luwung, sing bengong. Temenin manggihin, paling kalau manggihin, pakaian tiang, tiang luwih yang dobel, kuning mah kalau mana sampian punika. Sajan. Jadi tukang banten, dadong, tiang tukang banten rina. Tapi dadong ci tukang ci bisa. Kuning, ring batang umah, kandot mementik, daksina, dadong tiang boleh oleh dadong ci udah buat ngai banten. Inggih. Inggih. Nando munyi kan. Sekarang buktian yang sajan ci bisa naik ke sini, nyak luwungan. Sudah tak boleh. Jadi nggih? Hah? Jano nggih? Nah. Kasih. Tulah, Mas Ayu. Tuh, manggil, manggil lo. Wah, manggil lo. Pasti lo, lu bareng nolih, ya, guys, ya. Salah, yo. Iya, iya. Puniki salanipun. Inggih, inggih. Nang ambil dumun niki. Mari, mau tungkayang, kenapa? Sampun tungkayang, kepisan. Ah. Maksud, ambil malih niki, lingapan. Sampun malingap. Nah, dong keras yang bener. Niki nasi jak mriko kimon. Nah, sing bener. Sampun malingap, wit tumpuk. Kan sampun nyelkep tumpukan. Oh. Rauh, hari ini kepiting. Puniki Semar alusanipun kepiting. Nih, kawan-kawan, sing ja kepiting. Tapi Apa itu? Piting. Oh, piting. Né ngisi-ngisi balon, malah kepiting ada. Punika salah timuan ya. Sampun rauh pitingé, bantén tengahné ancuk, tebak antuk kepitingé. Letut. Kemudian bayu, ya, bayu wangi kan kénten lah. Iya, nah, kok bayu kan kok anu. Nggih, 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 nggih. Nah, kegaya. Telinga. Kamu ngedal? Ada bungkut. Kenapa tepuk lah? Wah. Ci ujang-ujang itu. Oi. Mau balap festival. Lain, ruangan kéné kalau kenyang, kenapa-napa. Ibu ngaku. Oh. Mabot-mabot kayak nyemak ketua. Aja nih. Ci paling-paling tiba ke Braga, sisian pang dari ci lah. Sing ratu, tiba nasi, tiba bubuk. Ada sing tiba bubuk, tiba nasi, tiba tambolang, tiba palang, apa cang bisa, tiba taluh, tiba lindung. Wih, ada sing tiba lindung, bulan lindung ada. Tiba lindung. Kéngkén. Kéngkén. Kéngkén carané. Kéngkén. Kéngkén. Nah, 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 Bang. Kéngkén lagi nih. Masa ini tiba lindung? Tiba lindung. Tiba lindung. Oh, wah. Ané ngukur mula kelakar pada ditanya, Bang, mah. Itu. Nah. Yang pamit ini, yang banyak. Yuk. Yang pamit. Lo, alih dulu. Alih. Mantap gedé, bayu gedé. Kenah masih gedé. Untuk apa nggak benyah lawan. Nih, dulu. Sampai mati. Sapunapi? Mara inget, Bu. Ah, ini napi tadi, Pak? Titiang paling mara. Dados nénten? Yén di ngoreng mo nénten puniki. Sakadi ring jumah tiang wénten ten ngoreng mo, Ratu Prabu. Ngoreng bawang, ngoreng mo, wénten. Ayo mipet ya. Benar apa kuat nasi bawang ini? Ya, ini. Lagi apa kita sapunapi? Nah, ngoreng bawang, ngoreng mo. Nggih. Panyeroané mongkég mara cager. Yan lén bang abelang enek, dikengken matahan sih, Bang. Pun nasi, Bang, yan lo mongkég mara cek raket, ngerintik, renyah, adung, cara munyi nih. Niki yang gedang dua, nggih. Ah, mangkin niki yang pulang ayah. Nggih, nggih, mangkin. Ah, jani Bapak Indah Pragat dulu. Gusti Ayu, niki yang pacang aturang ayah di kering tenang, ngoreng bawang anggen mo, nggih. Sama kita yang baru aja. Sareng, sareng, nggih, sareng. Sing tawang di keluarga anus menepuk, buk mesepuk, ageng muyak. Muyak anus nyén ngap penyingakané. Yén muyak adeng badeng lé. Aduh. Nah, sekali titiang alem sapuniki. Nah, lu mongkég nak biasa ngeliling di adengé. Terus kéngkén kena anus. Tiang sampun biasa, betul titiang, eh. Sajaba to, pang pada pragat, di pakeluargaan pragat. Majajahitan, nyari sing. Nah, yukti taler sakadi wecanan Ida Bagus Gede, Yayu. Mangda makasami puput karya duéné, malih bos-bos yén titiang bosan kemunan ing Prantenan, titiang ja nggak Yayu mriki malih. Saja ya. Titiang pamit pun nggih. Enggal-enggal yen nggih. Titiang pamit. Awak tiang lupa niki. Puniki, puniki tu. Tiang rauh ring panyeroan druéné Luh Mongkég. Eh, Bli Kangsar. Tuh, selek ngengés nyuh tokét. Sing ngés nyuh. Ya, girang nyuh meli samas. Mau né anu jago, lengis gas lah. Mau meli lengis gas deh, jadi meli lengis. Sung dia mai meli lengis gas. Oh, nah, sudah. Bukan kita dua gua budak benar pipis. Nuk dina aku. Keras sudah sini, keras sini. Mau keras. Mancing. Bagus. Nak wantah kénten parekan duéné makakalih nggih. Jahil pisan. Ten dados sampun titiang ngoréng bawang nika. Ngoréng ané belah wéh titiang. Jelema lengah pada ruang. Kok pénten ya diosan? Betén longané méh nang lima cuma duduk. Jadi nih. Ané gedé ada, ané ngenyalah ada, cenik ada. Iya, iya, bener, ibu banyak kerja. Yang sing nyata. Nah, main yuk. Itu udah ngaduk-duk, mengkerepetan, sikok. Napi pacang atur Yén dadi panguling di ngawit, nuas, pinjep, atas nyai, kang badan keragat. Yang singgah adalah bareng-bareng anak sayu ngurutang nyai, wis seneng gitu. Nah, pang kéné bening marep kanggo. Kekinan lo sana masih pelajin. Pang sing bisa nunik, pang sing bisa merintahan tuh ya. Pang yang Nggih. Adi ané anggon I Déwa ngilin kedua daleman I Déwa kéné. Adi ungkebang kéto ilmu besik. Oh, adi kéto jelepang. Biasa ngédéngang baé. Yé, adi payasé lima kéto né. Bro, nénten mau napi? Nénten kéné. Nénten. Nénten apa to? Saking titiang angob, semeton, sugra kénten sampian, pakalin ayu, besik pisan tur asri, mula titiang manahé malajah sapunika. Para panyingsir polih kadi nguéhin conto. Ipun kocap dueg nyai, wénten munut napi antuk ipun. Niki sugra kelas, ya. Sira tau nén Déwa ngajin, nén Déwa basané kenyah. To akan lima ngangkon nyai, biasa gigin depak bang, usung nah. Sapunika, sampun titiang kan manah meled, kawit saking nuas mangda uning kan sapunika. Raris kénten sampun sedeng anu, ya ayu dong sampun pangus antuk ipun. Titiang sampun ngejar-ngejar, serah ngejek nyaup raris kénten ampun. Dados lima I Déwa. Nah, yuk. Inggih. Ipun ayu. Ngiring. Nah, mun boya ayu, ubahné nak mulai hal. Nih, demen kena ibu tinggal sini. Nah, mula pantes masih Déwa diastri Déwa madéwék muani. Sandang masih nguladen. Geginan nangtu. Bekas petuasan, bekasan masih lakar dadi conto I Déwa dini masih. Walau, aduh, kena ibu ni yang cepat, terus, ya, ya. Oh, pacang ngebahas ya, ayo. Inggih, terus, terus, terus. Kan sekarang bangun malu. Dereng, ayo. Ini kan satu besarnya. Bang yang di jangkau ini, sing wong sing kena gelang. Gelang itu cuk kayu, cuk kapingko gitu. Bangun, Yayu. Aksama kesan yang gelang. Uling semengan ayu ngayah. Gelang sing sinan aman metakut kena ayu. Kadung kedalon ngayah di pemerajan. Dari darah aksama dan gelang sing metakut. Ayu pangaman. Ini suba dangkarin gelang. Ini. Apang sing ada lén dari cangkerang gelang, lénang kenyang ayu. Nyangkra kami ini pamekas. Kénkén jaman ayu memang contoh wong pawesri, nang penyuan-penyuan gelang ini. Kénkén seorang arih anaké nyangkra kami, masoda kéné kami, mapangangu, tur maning mareraosan, pang sing kanti nyén ngawénang, dadi ala pangkuné gelang, nanging nyangkra kami gelang. Dados kayun pangucap. Yén sing kanti pragat nyén gegaé. Karya pamekas dini pemerajan ayu masih ngelangan. Depesan nyén ayu matulak ka karang kepatihan. Karya parama cokor dewa nang titiang kéné ni malu nyén ayunya. Nah, yén suba pragat karyané kénkén tenang ayu. Titiang nénten purun keluar ring runtuh wecanan parama cokor dewa. Kéwanten titiang dukun titiang mapamit, apa wecanan. Mana ayu lakar mapamit. Mangdané polih titiang mapajar ring parekan duéné, ipun ajin titiang. Mangdané sampun kantos ipun pasti ngrana titiang. Tenang, sing ayu lakar tansaya. Ada parekan, ada panyeroan, pangawé pada dedek, kegelah di lakar. Ngaraos tekén ajin ayuné, yu. Nggih. Yén ring ajin ayu titiang sampun mabaosan wau. Kénkén coba ngerti, adi kéto né. Lo coba adi kéto, matolihan kénkén. Bisa tuh mau kecos, ringan, Pinda. Tunggian di Pinda. Ah. I Ayu. Terus niki ngayah. Ngayah. Terus niki. Oh, sang rusa ngayah. Resep suku ibu. Né mula ganti alih-alih. Sang Ida Wanawa. Yén kéto kabisané Ayu, sing ada nandingin di dalam kauripan. Apa buin ia pianak pangabdi? Yén ibu madéwék muani, yén sing makatang Ayu bakal angon somah, pih, masih ibu mati. Ibu buin ngalelén ke Ayu. Berarti sapunika arsa sampun kayun nggih. Itu yang penting. Banyak manut bibit, bébék, bobot. Bener. Nah, bener. Napi-napi midang-midang siosan pacang baosang marang déwék titiang. Ibu milih kapining Déwa. Apa nang Déwa ngelah karya né? Déwa lepas kan Déwa ngesepang padudukané pang buat pajak Déwa sedaya. Sedang kaya ini puri. Men ibu ngelah katasang, indik paiban, pajak Déwa di bulan kelabang. Sampun. Sami polih sampun titiang menika sané ngundut ring Banjar sampun. Sané kari-katikan sampun. Utama pang patuh pada Déwa nyangga. Nah, enak gitu. Dadi ada saran buka tur di pamandukan pengabih Déwa niki. Oh, ini suara pasar ini juga majalan. Yén sing koné ada nyumekenang aku. Ring para ratu ring dura negara, mangda wénten malih nyumekenang. Terus kawibawan Ida. Ya, sapunika, Bu. Sampunang sumenia kicayang ring titiang, titiang mangda polih galah gumanti mlajahang déwék, matur-atur ring para ratu sios, napi badé sapunika. Ring dija patut ngungsi titiang. Inggih, mugi sekar titiang pacang nagingin kadi pawacanan. Sampunang sumenia. Bénjang semeng. Inggih. Yén sampun titah Ibu, titiang ten purun tunggal. Niki pantes matur ring para ratu. Padem titiang, titiang. Waduh, gaé. Magenepan kang ngubuk tabuan dadi. Mani semengan luas ka Mataung, ka Gegelang, ka Singasari, ka Medang Kemulan. Itu. Boya kadén mara dadi inget, kancrik Ni Ayu dadi nengkep dini. Ayu. Dong suba kanti kancrik ayuné ngemasin. Anggon ayu nekul tatung gelah. Nah, dumadak dumadik ada suécan kawi. Malarapan né neked dini, kayang paminah ayuné rumaket matemahan sing sida lakar pasah ajar gelah ayu. Aku selah melah. Mumpung Yayu jani nginep dini. Sing dadi sarwa sambil nguliang cerik nénénan. Alih ayu dong sira. Madak dumadik Yayu pang sing melaib. Anak ni gangsal lingsir. Dasar nih, Bagong. Meteng napi jenengé? Sing tiang mameteng né sarwa. Tiang ngayah ngubut-ngubut padang. Sing tiang pangus ngubut padang, peteng né, not peteng né padang. Gabak-gabak, tiang sané jén nyemong, tuh, bubut tiang janten. Né kan tebal deh bubut, janten mana. Wih. Ya. Sing nawang. Napi? Apa né? Karang Kaputren niki. Yén suba Karang Kaputren, nggih. Yén pantes né nongos dini. Sané patut nak istri-istri magenah niki. Yén patawang nak istri nak luh. Nggih. Ci nak luh. Dinten, jangan nak muani. Yén suba tawang déwék muani, endi mai? Oh, niki muani tinggal niki. Sik. Kor Jawa lanang kal mriki. Wah, sing lé. Napi? Gelah nak nureksain, ada yang nak nyaru-nyaru mumbut padang. Kada dulu kemana mai? Sai. Ya, nanya. Wih. Yang méné di merajan busan tinggal gelah kerong itu. Susah, susah, mana semua matane. Mak, malah, malah. Merajan deh. Tuh, méng selakai. Nah, nyaru mumbut padang. Adi mulai. Tadah sugih sapuniki Palungguh Cokor Déwa ngrawuhin titiang. Yuktiné sampun pinawit Palungguh Cokor Déwa Ratu. Angken lakar kuat raos gelah kén ayu. Yén bulan pacang bebaosan, koi pamedar rahinané bénjang, bénjang ja lunga. Wih, bin mani gelah luas joh, mideh bakal ayu. Yén urip titiang nénten pacicik kénten Palungguh Cokor Déwa. Iwangkené linggih Palungguh Cokor Déwa sané dalem titiang. Ipradéné wénten ipun ing panjak kuning. Sapunapi dadosnipun yén sami linggih Palungguh Cokor Déwa Déwa Gusti? Wih, pang sing nawang kikis-kikis. Titiang nglungsur. Durus makaon saking ngriki Ratu Agung titiang ten purun. Ya, ini ayu. Titiang ajarin wénten panjak rauh mriki. Ilian aksi. Niki wantah Karang Kaputihan Ratu Agung Gedé. Gelah pang ngraos, nyuksmang pisan tekén buat pangubaktin ayuné. Kanti kancil ayuné né anggon ayu, mepet kaken gelah. Kan sanak kacang masang parindikan punika. Koi tiutala punika anak putranipun Rama Supadura. Ada lengkap buat raos gelah, terus sanang dini. Pamit. Saga boleh ngenang ratu. Sing mangkulas. Ngulah ming kok. Sing nyong cicing. Sing ngadong-ngadong seguan tengah taning dari Seguan hasil kawan. Pules sing mangkul ning Mang Ming. Dalem banten wong ragan tanding. Wong tentane bapak kecang. Ben luwian siap, kenep. Mang siap, dang cicing. Jamé. Iraga. Bagong. Tiang makemit. Tiang makemit. Cokor Déwa. Lén. Né dong uling tunian ci padini. Dan. Dan. Betuni, dan. Kali apa sih, Mas? Saking seling. Wénten miong, aduh. Wénten merajan miong wénten. Daksina suksa antuk miong luh. Upang titiang ris miong. Makecos, miong wani, miong kuuk. Malaib sané luh jerih. Jerih. Ubar antuk ané wani, macelep ring gedong. Buang miong aris rika. Di gedong aris miongé kénten. Mabuang-buang. Di tekoné wani ya. Cok, cok. Yan saja uling tunian cai dini, sing makejang suba dingeh tur tawang kéto. Dan sami tepuk titiang. Nah. Kéngkén ningeh pada mati. I Gangsar ping tiga ngencang. Tawang titiang anyang-anyang. Sapuniki piragi titiang. Ayu. Ayu. Yén upamian gelah cara mula-mulané ayu. Nyak suéca Widiné mamentik lunas lanus ayu. Saget sida buin pidan mabuah. Da ilah-ilahanga nyenah ayu. Puri nyenah aturang ayu. Jalan apikin, upa-upira bareng-bareng ayu. Jadi gini, nang oyong. Nah, mapan cai makadadua né nawang unduk kéné, sing kéto. Nggih. Ada pangidi gelah. Napi? Manian, pradé ada nak matakon. Nggih. Jeg bawak matur, titiang tan uning kéto. Waduh. Dan belum. Belum, tiang hajar anu. Pas uning sami titiang uning ngaku tan nawang kan belum, ya, tiang. Amat belum. Kita tanya tiang awang ingat, tiang. Oh, belum, nah. Tiang. Nah, pang sing ci orang belog, pang orang kiri, né. Lambé bunguté ngraos, nah, wah, énten, énten. Kanggoang kanjut kan mapait, da kayang bibit lambé. Énten purun. Nah, gelah ini. Inggih. Manian, manian. Yén ada nak napa nunduk gelah kelawan Yayu, to né sanang tengilin da sambat. Oh, ini gitu. Yén ida nakon nang cai, da oranga, da aturina, yén ada nak lén mara urip. Aduh. Ci sing resep. Sing adin da orang-orang. Oh, sami tan sajar sing bangsa. Nggih, nggih, nggih. Ajak lu. Nggih. Nggih, nggih. Nggih. Napi? Tegas wedang né dia. Sapunapi? Cai pangiring umi gelah jani. Anjir jeng para ratu. Nyungkenang isin curahné pidan pang ida ledang rauh. Oke. Ayo. Nggih, ya, nah, upacara yadnya. Nggih, daftar lagi. Jangan. Urusan. Terus. gedé. Kudu-kudu mabaju barak, kéné. Yén sing bisa magambar mulih. Somah kukup jumah. Dek mun soléh-soléh ada timpal muani gambalang olék. Yén nak muani gambalang baris. Jauk, topéng. Sing ja gambalang olék kudiang meneng. Nah, Tukang Agung. Orang bisa buduh. Yén saja cang buduh sing di Bangli kayangé. Nang kedok-kedok pasang timpal. Orang nas neke gurun kompiang dauné. Kenal kéngkén? Kenal kéngkén kalau bisa orang ya? Sekangné raga dini suryané lén gambalné ora buduh. Awas nanti ke gambalné nah, orang nanti. Yén moné liak kenehé. Dija ja liak. Kebet uling betén longé. Ngantek ketutup. Sing maan ngalih. Jani i déwék mimpin segala seni, baik seni tari, seni silat, makejang, iraga mimpin. Wow, yén pamekasné, Ida Dwagung, Ida anak buduh. Iraga dadi barang sing buduh. Wah. Itu luwungé dadi barang ini. Apa ja tagih? Sing taén puyung. Pi karo ketroken banget pipis. Sum karo ketroken sumpel. Oh, sepak karo ketroken sepatu. Kéto ledang lapor. Kalau ada cacatnya udah-udah. Raga kena masih burung. Dwagung. ngurung saka kamar ini. Wah. Jani gelingin ben kuat. Bang Nawang lek dogongé. Ragon. Bang Kento.